Asabak khahiri mangan bola tsara tsika jabi anti fulakandra ty akory aly salama raha aroe faritra roe koragnesitsika niany tsy hoe faritra fa faritra raiky koragnesitsika niany plus Madagascar en général ikoragna ambaribe tsika niany matetiky za teto nagnotany atsika vahoaka malagasy na Madagascar zegny na erantany koa no fa matsapa fanao malagasy dia natetiky za teto magnotany ary mbola apetrako fofo agnontaniagna io ziska misy olo masaky mamaly fa matoa ro tsy masaky mamaly dikan'izegny ro voabaiko voatendry ny pesosy ary voatsory amy lamboridindro indrindra fa aminay faritra ambaribe io ny tiako volagna matetiky za teto koa nivolagna taminareo aminay ambaribe ao zay he tsisy olom-boafidy hoe nifidiny vahoaka tsisy zegny ambaribe fa mavandy amy raha mandalo an-tanàna ao tsisy olo voafidy ino antony maromaro raha zavaiko mikasiky aviako za mivolagna hoe zay tsisy olo voafidy mba hoaka masakia mitsangana mivolagna eto fa voafidy mba hoaka ara-dalagna ny olo voafidy ambaribe tsisy olo voafidy ara-dalagna fotony mampalahelo mampahinakinaka fa tsy malosy diniky eky fa mampalahelo mampahinakinaka ny raha mahazo vahoakany ambaribe ino ny tiako aviagna tsotra simple ny tiako aviagna le olo nantenainy vahoaka milaza ro fa voafidy mbahoaka non tsy voafidy mbahoaka nareo aminay ao fa voafidy ny alabato ary le olo voatendry iasa amin'ny ambaribe ao tsy voatendry ro fa nitindregna iaro ny tokagna tiboka tsy mitokagna fa iaro ny club 48 ny olo amin'ny ambaribe ao fa tsisy olo voafidy mbahoaka mavande mitsangana eto aboapirofanao voafidy ny vahoaka alabato famadiagna palto tamy vahoaka ny natao karaha zegny koa ny olo voatindry amin'ny ambaribe nitindregna andeha agnambanimbany nitindregna andeha bekogna antsoritigna amy lamboridy zegny raha misy amin'ny ambaribe raha roe koragnesiko ambaribe niany mampalahelo mampahinakinaka amy tapany faharoeny fandaharana za amizay mamaly ty fanjakagna ty fitondragna ty ro boka tsy ampanjaka dikazay aminaka ro tsy fanjakagna fa ro nitondra en force voalohany nitondrako koragna ambaribe ry vahoakany ambaribe anao koa matsapa zanaka ambaribe zafiny ambaribe taranaka ny ambaribe tandrignesa raha volagny zokibe ty fa atsika ambaribe ao ampediviny club 48 atsika mianakavy tiandro tsy tiandro zegny volagna ampediviny club 48 atsika fa atsika tsisy jery ny any sisa hoe mampalahelo mamboatsika vahoakany ambaribe
fitondragna tsy mijery atsika vahoaka indrindra atsika vahoaka malagasy ny any sisa tadiavy fitondragna ty tagnatin'ny 25 ans même tagnatin'ny 16 ans reto tsy mataotody tsy senatra kabeso ty namotiky vahoaka malagasy ary namotiky fiavagna mampalahelo atsika mampalahelo karaha hoe nambesandreto olo lohanlohany agnatin'ny club 48 ro zanaka ny Ambaribe ro zafina Ambaribe le jola jiaby teto na le jombavy jiaby teto andafy any fa loha anjakatsika ny tanàna zegny ny raha misy ôy tandrema fa raha jiaby misy farany zay ndray nandeha ivelany zay ndray nitsaka rano tanànanay agnaty fone tanànanay agnaty lione ary tanànanay tsy maintsy arovane ary vahoaka pretandrazagna aminay tsy maintsy ambaranay ino raha tokony atao ino raha tsy manjary misy fako moaly c'est-à-dire hoe 72 heures ny moaly kiaka atsika niany ataovanareo konty na aseva ataony président radio la konty fako moaly 72 heures ny moaly kiaka niany ny raha nandalo Tambaribe folakandra arivarivandra Tambaribe ho an'izay mahay Ambaribe mehe fato tognoniko ty na hoe tany tognoniko ty matetiky za teto nikoragna taminareo momba ny Ambodimangasoa jamanjary zay za teraka nilevigny tavogny Ambodimangasoa nipetraka tamy logement 15 tamizegny mbola SNBCE mbola kalbano tamboroboro mahezy miala hely zahay io ndre zahay tamy fotoagna zay mbo hely zay fa may misoma fa may mirendra avy ampasikely Ambodimangasoa ny voisin voisine cousin raha ty nandalo tampasikely afaka moaly mampalahelo zala mampalahelo le toetsaigny ny mpitondra a Madagasikara mampalahelo le toetsaigny n'olo tsy vitany fa nivadiky tamy vahoaka nareo mbola kitsakitsainareo koa nizo ny vahoaka ary tsy asianareo fotony vahoaka azafady matetika anareo eto volaniko Ambaribe tsy ny babanareo wala tsy ny dadinareo wala tsy ny reninareo fa zay eto ompiny zay koa nivolagna teto hoe anareo mivola ty Ambaribe mitondra Ambaribe ambarazebaka eny tetinareo Ambaribe aboazebaka aminay io Ambaribe anao koa fa tsisy antetinao io dikan'izay anao vahiny aja tanàna fa kaza mivolagna ke niany anao io magnano anao rôly magnano farany anao misy jery parce que anao tsy mivolagna anao nelinehaneha zay ko tsy naneroorogno anao mandeana mandeha io e koa zay efa nareo tsy mipody tamy placenareo io tsy avozoako mivolagna zegny député ndraiky maire ny Ambaribe fa zay kazakatakatalagna eto tsisy asa vitanareo wala ataonareo ke hoe miaro vahoaka magnano asa sosialy mbahoaka keny magnadola labe zay ko mavita zay taloha tondra teo volaniko aminareo gadra ifene vola mamafa lalabe mamafa sisiny lalagna fa tsy magnano vantara hoe magnano député magnano maire on s'en fout sécurité publique zay raha tadiavinay
raha tsara nisy taminay Tambariobe anareo nitondra manjary misy asa to karaha zay zalahy. Anareo koa fa tsy mavidy ndao mody an-tany navianareo raha zegny ambarako eto sanandra. Fa aza milingilingy avy aminay io andeha ndoto tanànanay andeha ankaratsy laza Ambaribe. Ambaribe tsara nalaza ratsy fa rango anareo navy teo tamin'ny premier mandat nareo navy anareo zao deuxième mandat nareo lombolombon'igny. Anareo olombelogno zanakan'olombelogno nandesiny reninareo tsy fanjavatra agnaty kibo toetsaigny ataonareo aminay eo. Azafady zalahy ny tsy agnasatsy ataoko fa mboavy asa io koa tadiavinareo fotony fa trop loatra raha ataonareo zay Ambaribe manderaka. Maro zanaka Ambaribe mandeha an-tany misy navianareo agny tsy magnara ataonareo io. Zay koa tsy nanerorognonareo hoe amilatsa député wala amilatsa maire magnanaova préfet aminay eto. Azafady zalahy asanareo koa fa tsy hainareo fa tsy vitanareo tsy voarinareo vahoaka miala karaha ataonay mitaky état fédéral mampiala rajoela hoe mialanao président fa tsy compétent anao amin'ny fitondragna Madagasikara. Mbo avy agny atsika baka io. Ambarako anareo vahoaka an'Ambaribe raha nandalo frakomoaly 72 heures ny moaly mampalahelo raha fa nisy tamin'ny mandandreo olo reto navy koa zao nataondreo même chose même rythme même cadence. Zisk'ambiagna anareo isy jery anareo fa fotsy volondoha seliky fa tsisy volovolo ambalagny eky tsy haiko nino jery tsy mety may misy be danareo io be nareo io tsy préfet tsy maire tsy député tsy brigade tsy commissaire tsy tribunal tsisy pare amin'ny Ambaribe io bekogna antsonitigna amin'ny Lamboridy peste antsoroko jiaby anareo zay tsy faly mamaleo za ko miambigna anareo mamaly anareo Ambaribe. Artine grave matetiky za teto ny volagna hoe zay Ambaribe tsisy mpagnano journal zay tsisy mpagnano gazety journaliste du salon comme les chiens du salon. Couché, sort, debout. Zeng journaliste misy amin'ny Ambaribe. Miala zeng journaliste ni publication anniversaire ndek fat. Les restes ils sont fous et après nareo volanareo journaliste. Vous n'êtes pas des journalistes Ambaribe. Que des abrutis, oui. Ni ranandalo. Tsaroko zay mbo hely zay baka Ambody Mangasoa misoma jusqu'à Paskely io. Ary za agnisan'ny tsaiko mba hoe tombo nisoma Paskely baka Ambody Mangasoa. Tamin'ny fotoagn'androny agnisan'ny ary mbola tiako ary tsakaraiko mandraky tiny any hoe Agnatsira olo mipetraka Ambaribe mahay hoe Agnatsira zay tsisy kabaka tiako ro tiako mandilitra Agnatsira tamin'ny fotoagn'andro même zo io igny fatra amin'ny Paskely igny mahazo amoron-dranomasiny jiaby Agnatsira zegny takany alika oro mahay izy zo Agnatsira io fa tsy hitanao. Tsaiky baka amin'ny Paskely misoma amin'ny Ambody Mangasoa tsisy tombo-kondry tsisy règlement de compte fa zio mampalahelo zalahy ampediviny reto olo reto atsika ro navy eo tsy andeha hitondra ozy aminareo ro navy eo tsy andeha ankatsara atsika fa andeha hampiady atsika samy malagasy tsy vitan'izay tompon-tany mbola anareo vahiny navy koa pedivindreo aminay tompon-tany. Non, c'est pas possible. C'est pas possible. Zay koa mangataka more
mialana ro. Misy zanaka ny ambario be io mahay plus que anareo, ary mavita mitondra plus que anareo, ary makatsara tanànane plus que anareo, fa anareo miala. Anareo raha tsy raha mazatra anareo, koa tsy asasaegna tsy tonga saigny. Be nareo io volaniko, be. Afaka moa le rivariva tampaskily. Tsaiky viavy vantobantony. Araiky izy. Kadikadiriny 16 ans. Zay hety taloha mavandia eto. Zanaka ny Jamanjary tam fotoagnandro ny SNBCE na Sosimavo na Sirama. Kofa rivarivandra ke tsy nipetrapetraka amoron-dalana. Tsary nisy tombokondry, tsary nisy fagnasasa, fa fakomoaly amy sisin-dalana route d'Andilagna io, ampasikely io, tsaiky viavy tsy magnino, izy mipetrapetraka. Mangala relax nazy. 4 job, tsisy matriculation. 4 job, tsisy matriculation. Tsaiky viavy io mipetraka amy sisiny lala, même pas 500 mètres. De 500 mètres zegny lava, même pas 100 mètres. Baka moron-dalagna io, antamisy tragnondreo. Olo même paskely koa mandalo amy lalagna route d'Andilagna igny, mitsinjo paskely karaha ty, karaha misy alokaloky vodiny katakata aby zay, anao mitrika amy paskely. Tragnondreo io, anao amizay io fa hitanao paskely io. Quatre job ty tsisy matriculation. Tamin'ny afako moany. Andra mbola mazava. Ro navy. Eftra ro tagnatin'ny 4 chauffeur araiky. Olo aroe kagoule araiky. Araiky fa eftra tsy kagoule. Ro koa nahita tsaiky viavy igny eo amoron-dalagna ampasikely teo. Ro nitsangana. Ro nitsangana. Nangataka rano. Atsika jiaby koa zany mba magnontany anareo. Anao misy vola miondragna 4x4. Anao tsy mavanga bouteille araiky ny rano. Ke amoron-dalagna eo. Mahita tsaiky mipetraka amy lalagna anao de anao masaiky mivola hoe aza mitady rano. Ha? Mandeana sarety na mandeana vity koa fa tsy anao mampiasa 4x4 nareo zala. Ino amizay raha nisy? Momandro magnontany hoe mila rano tsy aiky iny tsangana. Nagnatrika amy fasy. Parce que tamiro navy nitsangana tsy aiky magnambo lalagna. Mitodika amindreo paskely. Fa leran'ireo fa nitsangana. Tsy aiky ty nitsangana. Nagnatriky roa amy fasy. Ao izy anareo koa mitady rano. Anareo mandehana amy tragno ary, aminay ary. Juste, même pas 100 mètres volanko aminareo ay. Izy manondro ary igny. Le araiky tsy kagoule. Voa grand noir amy tagnanany, le gants tapaka regny. Tsy kagoule, fa les autres kagoule. Tagnatin'ny 4x4 io ndraiky le chauffeur tsy nijotso. Fa le araiky tsy kagoule. Nijotso, voa grand noir tapany tagnanazy. Izy nagnatony tsy aiky io, moment tsy aiky io mitodiky manondro hoe mindona ro ary. Fa tragno ary anareo mahazo rano. Mitampenany gaty io orognazy ndraiky vavanazy. Amy gants igny. Za teto navonivolagna tamitsika vahoaka malagasy jiaby hoe tandrema, fadiana.
Ho an'izay misy anabavy karaha ataonareo tsy mandry amin'ny anabavy. Ho an'izay misy anada karaha ataonareo tsy mandry amin'ny anada. Ho an'izay misy baba na misy reny karaha ataonareo tsy mandry amin'ny ray aman-dreninareo. Mangala tagnana andreto mpitondra reto. Fa rô io magnano toe-tsaigny ny KGB tamin'ny fotoagn'andro. Nino toe-tsaigny ny KGB? KGB ex-sovietique taloha reto mafiany KGB reto. Mercenaire KGB sovietique reto. Anao koa nangala tagnany KGB taloha. Ny sirendro karaha ty. Tanareo bagindro igny. I sirendro igny. Karaha fanintry. Pig izy boko nefa. Quelques minutes après, quelques heures après, anao repaka. Zegny toe-tsaigny ny KGB taloha. Ary Chinois, Asiatique zao presque magnano toe-tsaigny io. Za teto fa nagnambara raha zay fa nazavaiko ara-podiko niany parce que nampalahelo raha nandalo tapaskely. Nampalahelo raha nandalo tapaskely. Ambody mangasoa Jamanjary. Ambario be. Izy koa fa natondro teto. Nataony zalahy raiky tsisy kagoly izy. Safotro tsaiky. Nirapirapendro njondro nampidindro agnaty katikaty. Diandro natondro. Nandeha ero. Hitanareo zegny mahay l'usine io mahay tany volanko ty. Io l'usine ny sirama sauce mavo SNBC io. Am l'usine io anao koa midriky. Anao koa midriky baka ty. Aya, anao tsy midriky araiky baka l'hôpitaly. Fa anao midriky araiky baka ty igny. Mahazo amin'ny cadre tragnondro vazaha regny. Ro nidriky io. Anao koa avy amizay anao mavy amin'ny économe anao amin'ny ville à droite. Anao mijotso anao midriky garage. Anao bako ambady garage anao mahita angara maromaro hoe. On stock kakazo, on stock ciment, mandeha pas stock raha io, on stock pièce ny garage. Ro nandesindreo toa tsaiky viavy ty. Tagnatin'ny angara io. Angara raiky navy nisy kakazo to taloha. Vilagny nandokegna vary tsy ala nampangopangony. Donc, mbola misy tapatapaka kakazo to. Za me place l'usine io tiaby za koa tanenao. Parce que tany vilomako teo, tany namelogno za teo, nahabe za. Donc, izy nandesindreo baka amin'ny paskely ary ro nandeha io amin'ny l'usine io, nidriky amin'ny angara io. Zagnahary tsy tiany ratsy. Anao koa mino Zagnahary ndray anao fa anao fahavalo karakory. Endragnahary fo hoe anao mino izy. Nem anao tsy mandeha l'église, nem anao tsy mandeha amin'ny lagoroty fa anao koa fa matsiaro izy, haligny matsagna marandraigny qui que ce soit. Zagnahary toujours miaro anao fa. Zagnahary tsy tiany ratsy ambarako anareo ny raha nandalo. Tsy haiko torogna domoy. Tsy haiko viavy. Vantombantony katikadiriny 16 ans, 17 ans, 15 ans io. Mampalahelo zalahy toe-tsaignin'olombelogno. Ino raha nandalo? Nohony tsy haiko torotorogna domoy. Komasy mamatsiarotsara. I tsy matsaro tegna tsara be i. Fa izy komasy mahazo honogno. Tagnatiny angara io. Izy nahita fa misy tsy haiko viavy aroe hafa koa fatao. Araiky. Tamindreo kagolery io. Mijanogno tao. Nikaiky téléphone. Asa nikaiky le patron. Donc izy ty. Asa nikaiky le deba. Tsy haiko viavy ty araiky torotorogna domo igny. La olo magnamboho rotelo. Film akony zay ambarako anareo. Karaha ataotsika mizaha film ny Tom Raider regny. Ao MacGyver regny. Fa isorako. Ary isorane ato agnatin'ny fikambana be ny MRFM ato. Ho ela velogno anao ranabavy, zanako vavy. Ndragnahary aro anao sy ny razagna anao mandraka anao matoy koa.
izy tapitapodigny la olo mbola setry amy telefony nitsangagna draiky ty nandady vraiment nandady izy nahazo boaron tanatokegna vary vilagny natokegna vary vilaniko tsy alany ampagnompagno donc agnaty magasin io mbola misy tapatapaka kakazo nandray izy naleny boaron tsy lava balabala la oity mbola setry ndraiky deba sasandre fa loso nazo ny kakazo igny mifiaky ndraiky mandeha miatoky ngagny pa plou rongo amy tany ngagny sauver hôtely niboaka rôtely sauver niboaka baka amy loziny eo mandeha paskily ne tsy lavitry nde anao toratoragna domoy anao koa passion managna courage nde anao baka loziny eo mandeha paskily eo mbola vitanao dia vita nande lomay tsaiky ty ny lomay baka io ziska navy amindreo paskely izy toragna navy amy paskely gaga lany fagnay tanàna raiky hoe raha nisy gnino raha nagnino tsy naresy rambotsiky ny tanàna raiky ndray amandreny fa migogogo amy tomagny raha nagnino mbola nanagna force ny magnodidigny io volaniko hoe tsy malagasy jiaby raty toetry fa ny fitondragna ny ratsy toetry ino amizay raha nisy ny vilomindreo tsy haiky ty karakarelo izy mbola toratoragna domoy boko zeny tantara zeny raha nandalo nikaiky gendarme olo jiaby moment ro nikaiky gendarme olo sasany fanotondra izy nandeha l'hôpital be aminay io Mbario be traumatisé les agents traumatisé vraiment traumatisé nanjary nisy force tsy voatana izy navy tany l'hôpital be parce que mafy raha nahazo izy navy tany l'hôpital be natao hevitry hoe hitanagna izy ikalme tsy voatanandreo tany l'hôpital be masaka efa matra zay nareo amy l'hôpital be Ambario be koa tsisy raha zegny asa sitriky kabaro zalahy Zok be MRFM zay miaro vahoaka ary tsy magnasitriky raha vahoaka mbaka ho tongavanareo saigny mpitondra indrindra nareo mivolagna fa olom-boa fidy Ambario be tsy mety misy jery ty tsy haiko mbiagna nareo misy jery donc zafizafiny zafinareo donc amagnotefantsofigna anareo zay nareo vao hisy jery navy gendarme à l'hôpital be ny tagnatsaiky natao ody calme mampandrizy tsy tampitapiko zay tampodiagna ndraiky koa tsaiky nagnontaniany gendarme ny tantara amizay tsaiky ty raha jiaby nandalova ny fiaignany tary ziska izy nandesindreo tamin'ny angara tamin'ny SNBCE tasiramaty io tsy hita ndraiky atsika mivolagna azy io 4x4 io parce que tsisy matriculation 4x4 io volagny tsaiky tsy hitany matriculation 4x4 io fa koa ny hitany aza sura io vao volagna fa 4x4 io 4x4 job nambarany efatra rota agnatin'ny 4x4 io ary hoe kagolé chauffeur tsy kagolé araiky tsy kagolé fa gant noir les gants tapaka regny nino amizay raha misy tsisy mpagnano gazety ny Ambario be
masaky mivolagna raha zegny ndraiky niany, mitantara raha zegny ndraiky niany, ndre magnano interview sans montrer le visage ny tsaiky io na ray aman-dreny ny tsaiky io, tsy saky ny journaliste n'Ambario be, parce que ce sont des journalistes d'abrutis. Mialatsiny zanaka Ambario be za navy journaliste io ary nitondra nareo journaliste zay natsapa zegny, fa tsy karaha ino ataonay azokinareo nitondra nareo, tsy baiko ny mpagnano politique zay. Nitsangana eto mpagnano politique ny baiko za tamy za nagnano journaliste. Pe à son âme, kotite nitsakaraka za, magnontania olo ambanja baka nareo, olo ambanja mahay za. Nitsakaraka za kotite tambanja za tsy nilefa wala tsy nisitriky. Baiko baka tamy ratsiraka baka Tananarivo, tsakaranareo la otety ty mpandefa vaovao mpagnaboaka image et son à Tananarivo à Madagascar. Ben oui, raha marigny. Que justement baka izy torona voky be igny le tan-tsaiky io nandeha nilefa le tan izy navy an-tragno karakara mety tapidigna koa baka raiky tsaiky io baka fa tsy ne suite neky le tatara tataraiky aminareo eto le tatara ny hitany tsaiky io ny aignany tsaiky io fa le après agny eky tsy hitany tsy ny hainy. Donc matoa ro gendarme io naharegny fa hoe tagnatiny angara agnatiny enceinte ny Sirama tsy nahita, tsy haiko ro nandeha nitady edy fa ianareo gendarme police amitsika agny. Koa président république premier ministre na ministre avy gendarme amitsika agny ampy effectif, ampy matériel, tobindreo misy gasoil, fa anao koa mikaiky gendarme amitsika agny mikaiky secours ro tsisy effectif, tobindreo tsisy gasoil, anao koa miantoko gasoil ny tomobilindreo, fa lerandreo ndraiky halignandra itety bara itety tanàna higaka toaka tobindreo misy gasoil. Tsy haiko azy hoe azovy magnefa tobindreo halignandra mitety bara mitety tanàna amizay fotoagna zay. Mampalahelo atsika zo amizay mivolagna fa managna ministre ny sécurité atsika. Ro fa sauvé baka zama linginy may zarandreo araiky tiara mbo toragna domo iny sauvé ro natavoboaka ro. Dikan'izay baka zay tsaiky agnatiny tsaiky telo zay nandesindreo napetrakandreo to toragnindreo, zay andesindreo toragnindreo, zay andesindreo toragnindreo, na avy amin'ny araiky ty toragna domoy samby eto olo riky tay. Tegna isorana eto amin'ny RFM, MRFM le zaza, fa sinon very tsaiky telo koa Ambario be. Very tsaiky magnangy telo koa Ambario be koa taraiky tamindreo io tsy nanagna initiative nagnano action. Ke eto za mitodiky Ambario be, mitodiky amy lehibe nareo na gendarme na police na amy fitsaragna, même anareo amy préfet Ambario be, masaky mivolagna fa nareo magnano asanareo. Ino tsy nasaky anareo nagnaboaka rayon vaovao, ino tsy nasaky anareo mivolagna rayon fa lerina anareo mafalala be, lerinareo agnano wera agnano baly aty fonctionnaire aty anareo may mampiasa mpagnano gazety. Fa raha mandalo amy vahoaka mandreky amy vahoaka non, anareo tsy io nandalo affaire Jamala taia mpagnano gazety nareo taia
zay baka ty koa ny alertena ro tantanana nandeha izy hoe Ferran Jamala rava fotony anareo sifisify tagnatin raha io fandravagna tany volagnina eto isan'andro bokotsika mivola misy fangalagna tany incroyable o aboaka ko eto dossier publié ko baka io raha io mitodika ministre de sécurité za efatr'andrany any action io nandalo ambary be comment ça se fait tsy sakinareo ambaravahoaka correct iny zay tsy torona domoy niondrika ambany faty telo koa tsika ambary be sagnatreny vava tojo na be natambo tsisy andranotra matsiko mamy zay raha nandalo tory avako aby ny tiako aviagna atsika vahoaka nambary be atsika kaza mientehatra eky aboko kaza mitandregny wala magnaraka volagna ndreto mivolagna fa hoe olombo vidy ro tsy olombo vidy fa olo ny fidy tegna hoe fa préfet i tsy préfet fa fahavalo mamaliano ko fa matra sa nefa ela ny ambiano Angelo préfet nambary be raha ataonao amy tanàna nenga tsy manjary rangona vianao io modia tany misy anao zala à l'hôpital BO raha zegny tsy sakindreo ambara ary tsy sakindreo volagny ny mahatsara izy fo isorako zagnary ndraiky razana misy gendarme ambiny tsaiky l'hôpital tsy amizay hoe ro zandaro ty zandaro nino zandaro hagnino ndraiky tsaiky l'hôpital BO nitsangana tsika vahoaka zava zanaka tsika nabavy tsika zafy tsika fo mafy raha maro tsaiky io traumatisé moraly zaza io oh l'hôpital BO za tsika gnanleva quelle heure moa zany azo message igny ro nikaiky za ro paskely nikaiky za ya fa presque minuit be amitsika agny minuit et demi amitsika agny donc 23h30 andafy zany za lera volaniko zao olo jiaby ambary be mandry amarery atoko raty tsy ambelako salama riva oaka nambary be atsika kazama ndraiky alignandra fa vraiment nampidiriny reto lohandohan'ny club 48 ty mafia dahalo ambary be araiky zay le zaza tampaskely faroeny koa atsika mikoragna zao ambadiky ny afaka mare somaroho festival atsika ambary be ne mila potendro olo reto e potendro tsika ambary be zala atsika tsisy olo be o atsisy olo mitiatsika zay mavandy ni raha misy antsasaka sprintera feno antsasaka sprintera mpandrava ndraiky mpangaro poso baka Tananarivo na avy amitsika ao antsasaka sprintera tsy haiko na sprintera folo na sprintera zato fa mason'olo na he na hita tagnatin'ny sprintera io na he antsasaka ny tagnatin'ny sprintera nisy avatsika ty mpandrava ndraiky mpangaro poso na avy ambary be misy ny baka Tananarivo misy ny baka Masonga na avy amitsika ao
Aftoagna sorogno ho avy izy io. Somarô zafady. Somarô zafady. Aftoagna somarô. Non, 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 non! Nino ratsy nataony anarô zanak'Ambaribe? Nino ratsy nataony Ambaribe narô andeha ataonarô karaha zay tanànanay? Mba tiako valinarô zegny, anarô mivolagna fa hoe voafidy mba hoaka besta antsoroko. Raha tsara nisy amin'ny Ambaribe manjary nisy zao io. Mandranjiran-dantsy fa hoaka any Ambaribe. Anarô boko andeha volagna aminay. Oh, ananga l'hôtel 5 étoiles, dadilainarô ataova 5 étoiles. Zay tsy misary l'hôtel. Zay kofa nisy l'hôtel 5 étoiles rango fa ele. Anarô mivola nitondra io. Anarô tseniky niteraka. Wala tseniky nateraka n'olobe narô. Zay Ambaribe fa nisy hôtel 5 étoiles. Koa nisy voalohany nisy Tananarivo, zay Ambaribe fa roe. Resaka 5 étoiles hôtel. Fa zay tsy misary zegny. Zay misary loziny. Iasany vahoaka. Amelomanay vady amanjanaka anay. Ampianaranay zanakanay. Zanakanay ndray tsy mandeha mianatra andafy. On s'en fout. Fa rô koa fa neny compte jusqu'à milliard. Rô nenagna plus moins multiplication, division. Zay faravoravo. Nena maky nena notra. Fa zay ka zatao karaha io zala. Zay ka zatao karaha io. Nino alahelonarô aminay? Nino raha tsy tianarô aminay? Amin'ny faritra avaratra io ambaraze. Nino raha nataonay Madagasikara e? Zay baka faritra avaratra tsy tianarô andeha vonivonenarô io. Ambaraze eto. Avy agny za zandriko la. Bonjour Zandry Joaquim. Hein? Za teto nagnambaranarô. Kofestin io ny fanjakagna. Donia io ny fanjakagna. Magnino tsatsangana anarô Kofestin? Oleky ry Vitsenjo magnano tompony Kofestin. Kofestin tsy ny Vitsenjo. Azafady e. Za ty membre tam première édition, deuxième édition ny Kofestin Donia. Za membre tagnatiny io. Io fikambanan'ny l'hôtel jiaby teo namoro Kofestin. Atsangana lazany Kofestin. Fa tsy ry Vitsenjo sy ny vady aman-janany sy ny lafaminy magnano tompony Donia. Mialatsiny e, aboakako dossier zala. Za fa mivolagna matetiky. Tsy haiko nino fandraisanarô izy. Zegny mandray izy ratsy. Fa anarô koa zala nandroboka wawa. Ny casque même taretry ny patalon na chemise ny wawa. Atsika fanojy. Robata zandrinay io fa tsika fanojy ho za aminarô. Mikasia tagnana izy anarô. Robata raha ataony. Fa tsika fanojy. Handroboka lazany zandrinay boka anarô. Handeha ampidiranarô mason toko jiaby ty tanàna. Ravenarô, alenarô, somarô. Magnanaovanarô. Io navia somarô io fa nazaveny 100 Resaka anniversaire ny wawa. Artiste, musicien azy, ny boany konka. Anniversaire ny konka, ny tariky somarô. Fa tsy niany anarô magnano ankodavitry na koriky. Maheviky tsy mitady. Mialatsiny zala. Mialatsiny e. Zay ty tongotongo firy mpianatra baka Ambaribe mianatra Tananarivo, mianatra Tamatave, mianatra Toliara. Tsara regninarô hoe nagnano mahameo wala masantoko. Fa magnino avy aminay avaratra agny? Anarô magnanonarô farany rôly. Nino raha nataonay narô varatra e? Ambaraze he. Ino raha tsy atiavanarô zay zany ka varatra? Koa zay mbo velogno zay mitsanga. Ary zegny tsy tia tsy raha inay. Fa zay ka zatoa raha tsy tia nefa. Zay le mpangarom-pôsy. Tsisy tany tsisy olo maskiny. Même États-Unis io, même Europe, même en France. Misy olo maskiny.
fa raha tsara nisy tamin'ny Ambariobe ka raiky ty. Non, non, non. Misy olobe Ambariobe sa tsisy zala. Misy olombelogno Ambariobe sa tsisy zala. Misy olobe avaritra sa tsisy zala. Ambarazeboka zala. Anao mandeha bazary io, bazary be mampalahelo. Anao manonga amile escalier ny bazary be io, gauche droite. Non, non. Misy olo io baka Tananarivo magnano mangataka io, azalahy. Azalahy. Nagnino loatra. Nino loatra. Alahelonareo amin'ny avaratra io. Na sava zay na diana. Raha tsara niaignane raha karaha zegny. Zay eto aloha. Magnontany olo hafa ankoatran'izany. Surtout amin'ny Ambariobe io. Zay eto aloha. Ndeza eny tsaka andeha samby rano be mazava. Zay ty tsara ny gadra tragno zay. Nila fenetra zay. Zay volagna amin'ny jirany agnaty lakoro na amin'ny jirany marino. Andy tsaka ela andeha angala zegny hoe drako tragno io zegny hoe io ya. Agnomba mazava loe tsara mandro tsara mivery. Zazavanareo tragno ya. Mandeha olo. Misy mandeha jusqu'à Diego. Izy mipody bako. Tsisy raha mihetsika. Ndray alohan'ny fanjaitra raiky agnaty tragno. Tsy mihetsika. Nefa ny jirany io. Ino io. Za ty. Za. Mipetraka Ambariobe teo. Za ty tsara ny namody la fenetra. Ny varavaragna ny tragno Kasbandrieko. Alignandra. Tsara ny eko. Namody la fenetra ny Andramandry. Ndreky varavaragna fidirana. Zo. Ndre tragno ataonao galana. Mbola tafidriky fo. Mbola tafidriky foro. Anao boko tampoko anao mikaiky amizay sécurité. Ro boko. Tatranareo le mpangalatra sa tsy tatra. Tsy tatra fa tragno vaky zay raha voany. Anao vaky tragno voaraha koa. Volaindro any tongava ty amin'ny gendarmerie. Na avy aty amin'ny commissaire magnampy lettre. Non, c'est pas possible. Mais c'est pas possible. Mais justement, Zamala, quoi zandien? Tamnet Ambariobe tio. Tam favelogny Asanali, Adamali, ry Fidali sy Frogony. Ry Amony. Ka misy ndraiky joma olo mangataka. Ka misy isaka joma. Même tambatsara teo. Kofa ka misy ry dady maskiny baka antety regny na baka antanàna io ro mandeha ry avorony Asanali ro avorony Adamali ro avorony Fidali. Zay olo nagnantsara taminay teo. Kofa ka misy ndraiky zay olo tsy mazo ka misy mazo joma. Fa zay teo tsisy nandeha nivory amin'ny escalier na nivory tahiana. Non, c'est pas possible. Za nagnino fa za nagnino. Nagnino fa mazasa nagnino. Normal logique député tika ny fody vava. Fotony vaovao tampiny pesos. Niany amizay magnasary vola. Zany eo izy tsy miaraka amin'ny Rajoelina ni miaraka amin'ny Ravatomanga. Za indépendant. Zay kazaka dalainao député. Namadiky vahoaka n'Ambariobe anao. Mamalia kofa matra zay fa anao namadiky vahoaka n'Ambariobe. Matoa tsy sakinao mivolagna raha jiaby mandalo. Préfet zay boka ikizembondrazagna anany fa nabontsiny izy karaha bontana bontsiny. Tsisy raha manjary. Eritreretra dinia préfecture any Ambariobe fa tsy dis tsy wala ineno.
Ambariobene préfecture. Tikan'izegny zay maleo tegnane, ko ara-dalagna fitatagnanareo aminay io. Fa no nietraketraka anareo, vantaranareo, oeraoeranareo, volam-bahoaka hoanareo, asitrisitrikinareo, zarizarenareo 50. Même ta Diego tary zazalazany ka Diego tombo niantra teo ka misy joma fandehanan'olo mangataka. Izy koa anao ka misy joma zegny anao mandeha io am Boudabay io Marine Hôtel de Ville. Anao vola misy fety mahito sa ino? Ny maskiny, ny tiampy fiveloma mandeha am Boudabay io, mandeha mitety am Karimjy, jiaby regny. Amrolongoy jiaby mahazo parata hely, mahazo fotsimbary hely, mahazo mofo hely. Non, incroyable maintenant. On est devenu dingue. Nous ne ratons fitondragna. Hamono olo baka nareo zao io misorogno io. Eto hitantsika amizara volako ay. Matoa nampidirigny ary tafidry koa reto. Andiany maromaro mpandrava ndraiky mpangaro posy reto hamono olo nareo io Ambaribe pendant sorogno. Hegny amizay mastainareo. Robaka lazany Ambaribe. Andeny robaka lazany Somarony anareo i. Potenareo zany roa hafa zafa mivolagna. Aza mikasiky ndraiky taretry ny lambany hoahoa raiky anareo fa nareo zay lampandiavo tany tsy diavinareo e. Zany ndray mipetraka lavitry. Tsy lavitra aminakamy tsakaraka antamisanareo a Madagasikara. Naka nefa nambarako teto aza fanojy velogno atsika zalabo ko. Ary angatako hoe ho fanojy velogno amizoko be nareo. Fa tsika fampitana. Ataova raha ataonareo amizany roa hoa fa tsika fampitana. Zay tsisy vola. Boko zay tsy mila vola. Fa zandrinay zo tombo tajamanjary teo zo konto vamvangoe ne kofi tajamanjary teo tutoragny ne tajamanjary teo izy mbo tsy nipetraka taminay teo. Fa ny kolikolenay zo nitintigninay ny loloavinay zisaky izy navy amin'ny place misy izy. Niany zanaka Ambaribe andy mitovinareo raha hely mba vitany, raha hely mba mamilomagna tegna, raha hely mba mampalaza zay. Non. Mialatsiny zala. Nareo ne magnano raha agnasa ene nareo. Fa zay ndraiky tsy agnasa. Fa sa io tadiavinareo, mbo avy aminareo. Za zoko be tsy mpagnasa olo, fa za tapiko magnasa mitebiko sarotro. Taminay Diego teo, marigny raha volagninao andriagna. Azovy tsy maintsenaka misy ny Diego na tsena io quartier mipitranay na be zay io. Mipetrapetraka milamigny raha jiaby kofa tsena ny Diego zay. Fa mipetraka hoe am quartier am côté karaze mpandafo Sidravo, ka am quartier karaze côté karaze mpandafo Vanio, côté karaze mpandafo Katakata, côté karaze mpandafo zegny hoe non, incroyable. Maintenant nanjary cauchemar. Faritra varatra nanjary cauchemar. Non, incroyable. Rifandrata ry Nestoru, regny olo haiko nangalatra teo, boko tsy mangalatra amin'ny madiniky. Ro mangalatra amin'olo be, amin'ny Mpagnarivo. Regny olo haiko mpangalatra teo. Ry dikidiky, regny olo natanjaka taminay teo. Fa ro tsy nangalatra amin'ny madiniky volanko. Ro mangalatra amin'ny Mpagnarivo fo. Ry Nestor zegny izy ampidiriny en prison izy mivadiky vitsiky. Tegny koa izy mivadiky vorogno. Fa ro tsary nandravagna madiniky.
Mahotany olo ny diego na olo jiaby volanko teo zegny. Mbo misy naronarony koa teo ny tsaroko vo volanko. Fa zio zalahy, tsisy egnatram-pola nareo fitondragna. Anareo boko mivola azy vo fitim-bahoaka, mambahoaka nino? Mambahoaka tanàna tsy milaminy. Azafady tegna azafady aminareo zalahy. Anareo sintana za mivolagna isan'andra boko za tsy kajo mivolagna ary zay jiaby mpivolagna eto zanaka ny avaritra zay tsy kajo mivolagna. Miala nareo zalahy. Fa zay tsy niaigna amy raha karaha zegny. Zanaka ne tsy andesine iegna amy toetra ratsy nareo. Société vonenareo, l'école robatinareo, tsy haiko tsy mianatra. Ray aman-dreny tsy miasa. Tsy vitan'izay mbola vonenareo koa. Vonenareo olo vahoaka anteto, vonenareo vahoaka an-dranomasy, zao vonenareo vahoaka agnembana. Tianareo miaraka maty aminareo eo, sa hoe tianareo vonena? Za nefa nivolagna teto moaly fa ko moaly. Ty club 48 ty mila ravagnintsika ary mila potehitsika. Fa io ny tegna maso antoko a Madagasikara io. Ary ro jiaby amin'ny fitondragna ao tompony kabary ty magnapotiky Madagasikara ty. Mampalahelo. Amaragna ko mbario be ty grave. Publié koa boko dossier. Oatsika mipetraka andafy. Atsika mahay hoe agent mobilier Guy OK. Guy, anaragna Guy, le OK, HOQUET. Agence immobilier Zondafit misy zo. Indra misy ambario be. Magaga, mampagnotantegna hoe a fomba karakory moa fomba fiasanareo fitondragna agnamezanareo vahiny. Za tsy malegny vahiny, za ndray mipetraka andafy, za vahiny tapany. Vahiny za andafy parce que babako gasy. Tsy vahiny za andafy parce que mamako vazaha. Tsendriky teraka izy fa vazaha. D'office zay tsendriky teraka zay fa vazaha. Raha misy ambario be ao ambarako anareo vahoaka malagasy. Orentany rendagnitry. Io aveko mivolagna aminareo. Zay he mbario be, zay he varatra agny, zay he tsisy journaliste. Fa zay misy chien de salon. Zay raha misy aminay varatra agny. Journaliste ny oera, journaliste ny anniversaire, journaliste ny faty. Azafady, zegny raha misy aminay agny. Ny raha misy ambario be. Il y a quelques années, napibiagna agent immobilier Guy OK. Andafy agny volanko tany misy zo. Andafy eto. Aboko idirako volagna tsay Kristiano moaly mamaly anao za boko io za mabera Kristy. Mampagnotantegna hoe agrément karakory moa amezanareo vahiny nefa ny vahoaka manapahaizagna nianatra mangataka agrément tsy amezanareo. Ty Guy OK ty nahazo agrément napibiagna agent mobilier aminay ambario be. Grave ataony laolo ty. Guy OK io boka agnaran'le agent mobilier. Fa tompony DG ty Guy OK ty io ka indreo hoe Stéphane French. Stéphane Fritz. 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 Io DG ny Guy OK ty amin'ny ambario be. Associé nazy azovy Russe. Ambadiky nany azovy
Rajoela ndraiky raha Vatomanga. Irakiraka anazy amizay zovy. Tenkabija. Nena. Ministre ni aménagement territoire. Mamalia fa matra zegny anareo jiaby ntongoniko teo. Ino amizay raha tonty DG ny dio akety amin'ny Ambaribe. Oh punaise. Oh punaise. Ambadiky nosy jiaby na lafilafo tany raviravegna boko alafo boko ino. Stéphane Fritch TGNI Dioké. J'aimerais bien que tu me réponds si c'est pas vrai ce que je vous dis. Monsieur Stéphane Fritch, à quelle raison tu fais mafia chez nous? J'ai une question belle comme nom. À quelle raison tu es venu en Bariubé de faire de mafia? Vous êtes mafia. Isalati, Stéphane Tompni, Degenti, Dioketi, c'est un Corse. Zafok mal tête une courant amnaro. Axe central. En Europe, surtout, amené en France, Djamal and cocaïne, Corse. Les Corses, ils sont numéro 1. Record. Reste qu'à trafic de drogue. N'ambara peut-être rasé faut mal. Inom Zeramis. Zalati. Mandaftan. 90% plasma diding en Bariubé, si marine en Bariubé, à ton Zalati publication de vente en ligne en Europe, Monaco. Indinda fa en France. Karakor, andi voulons ko je na refanzaka wefa, azet au courant, karakor na zone agrément. Na bien agent mobilier, mafia. Zinga sen Zalati. Ampli face na roko izo baka to na ro ha izy hita ato avis de recherche parce que izy fa tsy hita ande pli face na ro parce que zehe magnaboaka ny mari fa ny koragna raha zegny to zokla ndaoma fa ny koragna raha ty to zandrila soboana fa nia zam détail clair et net izy amina ro vahoaka malagasy vahoaka n'Ambariubé ambadiky ny raha jiaby mikasiky nosy tsika Ambariubé sy magnodidigna aby reo. Dioké, DG nazy, Stéphane Fritch. C'est un Corse. Mety tsy ahe tantara baka anareo fa tantareko aminareo fa andehan'io Corse. Nosy baka izo. Hely. Anareo koa mizaha carte de France. Zaha fa ambany ary. Koa zavanareo mi carte izy entre Toulon, Marseille io place ny carte io. Hely zay nosy io, lavalava zay magnano karaha io signindreo baka tombokondry karaha io signiny Corse. Boko misy bandeau zay amin'ny lohandreo io. Pour vous dire que ce sont des mafias. Ah boko aizanao Corse? Ro io ne tsy français pur. Ce sont des Italiens. Et tsisy filagnana olo fa raha mariny tantara ambarako anareo. Ro Corse aby reo. Ro Corse aby reo. Ce sont des Italiens. Anao koa mizaha ro. Anao ro mahay ro ino mivolagnako ro zegny. Karaha lafa mindry zanakiagna regny menakeragna. Ro. Fa ro tsy français pur. Ce sont des Italiens. Fa noho ny Corse
miattaché amy la France, Corse zay karaha hoe la France. Donc normal manomboky izy eo zay mitantara aminareo magnambaranareo les Corse manjakanjaka amitsika ao parce que ce sont des Italiens. Za ty tsy mivolagna italien jiaby. Tsao koa ndeha vadikinareo koa tsy mitia italien zarahy. Non! Za tsy mivolagna italien jiaby fa reto mpagnano adalagna amitsika ao reto navy nidrika associé Green Madeleine ty navy Dioké ty mafia ty Corse. 90% volanko. Sisy nositsika mbario be ndraiky nositsika bro ataony gaty vente en ligne. Journal ta Monaco nazahoako raty nahitany raty. Dikan'zegny valiko volagna anao Radioela hoe za tsy journaliste popoko du salon bekonaro io fa koa za maro journaliste étranger mifandray aminakazy aoko vaovao izy nabokako ty ta Monaco raty nihita nitatra. Ino amizay raha misy ho an'izay mahay faritry nosy madinidinika ambario be sy magnodidigny be mazava ny sambrano misy nosy zay ka indro hoe Radama, île de Radama. Nivangainy gaty 24 millions d'euros nosy île de Radama io. 24 millions d'euros. Agent immobilier nefa izy. Aietsika amizay. Agnakory no avitsika amizay. Île Radama na hoe nosy Radama. Guy, ok, na DG nazy Stéphane Fritsch nandeha nivanga io nosy io 24 millions d'euros. Tova amizay compte hoe 4 milliards 10 milliards zay nositsika. Andi volagna koa anao zao naina raha tsy toaina. Tsy haiko andre tsy toaina, tsy haiko raha tsy toaina. Aezako anao boka naina tekabija. Karaha tony soran'aina ministre ny aménagement io karaha io tondro Corse. Zanakiagna karaha io. Zanakiagna tapany. Menakerigna io. Za tsy agnaboaka sarin'olo. Fa za misy sariny ty Stéphane Fritsch ty. Fa za tsy agnaboaka sarinazy. Fa dossier raha ataony amitsika ambario be publieko après live. Azovy aminareo fitondragna koa zao mivolagna hoe tsy au courant ndra zegny. Or izy managna agrément agent immobilier malagasy signé par l'État. Andi volagna nino koa nareo zio. Russe namany nangala ty nosy Radama ty amin'ny agnaranazy ninazy. Russe société miaraka aminazy a Madagascar. Vola maloto arerika ampiasaindreo. Mpiaradia agnatiny amizay ry club 48 Taringay Tenkilitra Ravatomangasi Radioela. Normal atsika amizay manomboky zao maefa nosy ranja nidirany borsatriko regny. Atsika jiaby nahita niaraka tamy borsatriko regny ngai raha Jojo président de la république tanosy ranja baka amingaty nazahoandro nosy io. Andegna dotegna koa nareo zao hoe président ne raha hafa diany tary. Azo atao gogo zay fa zay tseniko gogo.
Zay raha misy ambarobe ry avako aby. Mampalahelo ai. Mampalahelo atsika. Ampidirana fahavalo atsika. Avandesina atsika. Za miombokevitra amin'ny papatsy ny koafy iny volaniko. Hoe sintrana manangana velogno Hitler. Tsy karaha miaraka mingaty. Sintrana manangana velogno Hitler o za. Tsy karaha miaraka mingaty. Tsisy raha ataonareo zalahy manjary. Fa tegna hoe baraka agnatin'ny 25 ans. Fitondragna tagnatin'ny 25 ans tovanareo côte nanomboka bien izy niany 2025. Baraka. Non. Sa tadiavinareo impody amin'ny salaka vahoaka malagasy am'le fomban-drazana. Ialagna string sy ny soutien. Galongalagna am'izay ny viavy. Salaka ravinahitra ambody. Zay raha tianareo. Azafady. Ke za tsy volagna mpitandry filamina Ambaribe na Diego na province ny Diego na Madagascar. Fa za mivolagna atsika vahoaka malagasy atsika samby atsika mifampiaro. Faza mentehitra amin'ny roti fa roti tsisy pari. Zegny avy mitsanga magnambara. Ko tianareo atsika impody amin'ny filaminana tamin'ny andro taloha. Zay mbola natatra, mbola niaigny tagnatin'ny filaminana taloha zegny. Matoa zay niany mitsanga, mampitsangana atsika jiaby hoe mitsangana. Fa 25 ans tsy nanjarina taondro reto, nefa io ndro. Koragna ankapobeny atsika, indrindra ty resaka B777 ty. Nomoaly atsika jiaby mety nahita tamin'ny vaovao, même tamin'ny réseaux sociaux, nagnapetraka, tsy hoe nagnapetraka fa nagnano famindram-pahefagna tamingahy Premier ministre zay hitantagna par intérim tsetsika koa jusqu'ambiagna fa raha par intérim zegny ny ministère ny abakabaka. Raha vao volagna atsika hoe Trai Christian andeha atao par intérim. Za aloha magnontany tegna hoe Monsieur le Président, Rajoelina apetrako aminao fagnontaniana. Nino ma tsy niambigny andro anao fa direct hoe Trai Christian andeha atao par intérim ministère ny fitaterana anabakabaka. Question petrako zay. Fotony nino? Atsika jiaby na efa fa intelo ny zio io nagnanaovany Trai Christian intérim ministériel. Nagnano izy par intérim tamin'ny voalohany mine bolongamby, bolonga volamena ny vadiky vy tagnatiny coffre fort. Mafy. Nagnano izy faharoe par intérim tamin'ny andrany Richard Popman le nagnano fifidianana tamin'ny andrany mbola nafana la guerre en Ukraine ndraiky Russe. Nadosy Richard Popman natao par intérim Trai Christian. Zio koa navo koa raiky ty tsy nahampy 24 heures. Nadoso par intérim koa Premier ministre Trai Christian. Question apetrako, anao ma vrai Premier ministre sa anao le bousse-trou Rajoelina? Tsy haiko asanareo mba mandiniky amy raha volaniko zay fa karaha zegny place tsisy olo fo apetraka ao Trai Christian. Aboko scandale amizay mandalo.
ke za zao agnapetraka fagnontaniagna aminao tsy hay Kristian. Nagnano passation anao no moaly. Tiako fako moaly. Passation taratasy manataonao. Sa passation de travail de vrai. Fotony tamin'ny anao nangala ministère ny mine. Anao nagnano passation, ny volagna anao fa anao tsy nahay hoe fa nisy bolongambolamena tagnatin'ny coffre-fort ny ministère ny mine. Anao magnano passation. Dikan'izay boka anao tsy tia lala mihitsy. Fa le nagnadoso olo angala place io ninglinginao. Lerany poko amizay fa hoe nisy rato, tsy za. Facile à dire. Mora fivolagnana hoe tsy za. Io karaha hitanareo. Zafady tsy haiko maboto. Bitika amy quartier regny. Za tsy nagnano, za tsy nitopy io, za tsy. Karaha igny ane fitondragna ty. Karaha io ane fitondragna ty. Hitanareo ny raha volagniny. Mahamegnatra. Tegna mahamegnatra. Aminaka za megnatra amy placenao, tsy Kristian. Ataoko olobe anao nefa ny karaha tsy olobe, tsy lonao mihitsy le lazanao hoe olobe anao. Tsy haikely karaha io fesela tetinao. Mivolagna aminao izy debout anao, debout mipitranao, mipitra mandry anao mandry. Non. Tsy haikely karaha, même izy président république koa raha tsy manjary ataony, izy valiko, zany lehibe ny gouvernement te, fa tsy izy. Pourquoi za commandine? Même izy président république. Zay samy amy secteur ane. Za gouvernement. Chef ny administrateur civil. Chef ny administration panjakagna. Fa tsy izy. De mangigny anao zala. De bekony tsy haiky hely maboto karaha io anao. Antsoritiny raha vatomanga amy tapokorongonao anao zala. Anao tsy zanakavaritra. Tova amy zanakavaritra baka raha ataondro. Mariny zay zao tsy mamaly zay zanakavaritra fotony fitondragna anareo ho anareo. Fa amin'ny agny tsy vakiny tandry vavane. Zay mety mihoata tsy vakiny vavaraiky. Zay mety mihoata varilava vavaraiky. Fa anareo tsy mavita. Fa zay koa gnano izy zay tsy voatananareo. Ke nagagaza no moaly zany za passation nataonao zala za mabera krisy. Tsy hay Kristian. Non. Mba nidininao ety raha volagninao jiaby moaly regny zala. Sa hoe nibekogna anao hoe ty volagna, ty volagna, ty volagna de nataonao. Donc aminaka zegny anao le mpagnatanteraka. Fa anao tsy maleo tegna zala. Mba dininao. Mba nataonao replay edy. Passation nataonao ndraiky volagna nataonao. Amba hoe hikaiky ampikaiky FBI. Bravo. Bravo. Mora aminareo volagna andikaiky FBI. Nagnino anao tsy nikaiky FBI? Fagnondragnana boîte de rose jiaby nataonareo. Nagnino anao tsy nikaiky FBI? Fagnondragnana volamena nataonareo bitseka pendant chinois nagnamboatra lalagna ambily be maro. Nagnino anao tsy nikaiky FBI? Affaire maloto nataony azovy Romy Vos. Nagnino anao tsy nikaiky FBI? Fagnadiadiavagna faritra indrindra fangalagna nosy jiaby amitsika hoe. Anao vola fa anao zanaka avaritra. Fa niany tatra marigna anareo tegna le hoe mamokaiky polisy sa gisa lama maketsa.
anareo magnaratsy manjary ndraiky ny lavatenda. Bravo. Tandrematsika e. Le zalampagnano mazy volamena ny vadiky Bolongaby, izy zao ministre ny transport aérien tsika, asa ino koa ivadiky Bolongavina, mety ivadiky Bolonga Kakazo. Vorontsara ino agnarany aviony ino vorontsara dia Madagascar Airlines. Mety ho vilomindreo koa itsikitsika, fotony itsikitsika boka avion Kakazo tamin'ny androny Ratsiraka. Tsy haiko izy namboveno na fanaty aby. Tsy koa mba ivadiky itsikitsika. Reto avion Madagascar Airlines reto ivadiky Kakazo, fotony tary volamena ny vadiky Bolongaby. Ato izy jo ministre ny transport aérien. Alona nareo ngala avion baka Tananarivo andeha faritry misy atsika. Zavanareo fa tsy mivadiky Kakazo avion aby reo e. Eto eka tsika kenikiny. Tsy megnatra zala. Raha volagninareo zao logika. Hoe andikaiky FBI, tsy haiko ndeha gnan'ino. Fa lerinareo nagnano maloto jiaby naninareo tsy nikaiky FBI. Anareo nagnano famonoagna olo igny. Tambo malaza igny. Na ino anareo tsy nikaiky NCIS. Fa niala anareo tatra marigny. Iambesany trompe amin'ny marigny. Anao andikaiky FBI. Moi? Za tsy tokiky Tsay Christian koatra anao. Vraiment magnano gasbado. Raha tsy manjary ataonareo jiaby forongony ao io, amin'ny fitondragna io, anareo tsy mikaiky FBI. Ambaranareo mora magnonjombity FBI zay. Ambarako anao Tsay Christian. Tsy mora magnonjombity FBI na CIA. Centre Intelligence Agency, CIA. Io mambaranareo bomba ke volagninareo bomba ira colonel no magnano balapira mitivitry vahoaka amin'ny latra. FBI mbaranareo avy pour rien karaha io. Même anao premier ministre de Madagascar zegny, FBI tsy azoazonao karaha io. Même Rajoelina monsieur izy rôly. Reo mambaranareo gogo. Anareo ny gogo. Tsay Christian. Mba fakafaka vadibadia raha volagny zala. Zandre. Eto. Ngatako mirazana ndraiky ndragnahary mba maly vavaka anaka volagny nirany mamibasitaty io. Mila vonjy Madagascar. Tiako hoe trompe mamango anareo doeky. Ambaranareo ma trompe karaha président sasany wala karaha ry Dubai ao ry Qatar ao ry Saoudi andeha fasanareo bolonga mbola menaka ifody vava. Trompe tsy andefitra aminareo. Trompe tsy andefitra aminareo. Izy koa trompe nanana eritreritry andefitra aminareo. Atsika les pays plus pauvres du monde. Atsika tsy mba nandeha nanaovany taxe 47%. Zegny tokony dininareo. Fa tsy andikaiky FBI. Moi? Nitady sambo very. Nandeha nangala avion baka Maurice. Zio koa nareo nagnano affaire maloto ny B777. Andikaiky FBI feky. Teteka nareo mba idikaiky Jesosy. Jesosy ao mijotsia anao fa misy affaire maloto kwa ato. Ben oui. Ho avy zay baka. To nangala Maurice. Zio andeha ngala FBI. Teteka Jesosy koa baka inareo koa. Rajoela feky donc ikaiky Jesosy fotony Rajoela baka fa nanangana tany fivavandro menakavy. Ndraiky vadiny itiako ino agnarany place iny. Non, mampitokiky zanareo zala. Mare loatra fagnabadoanareo vahoaka.
vraiment magnabady vahoaka mare loatra apetrako aminao foraty igny any anao niany mahazo tsara be minakatsay Kristian atsika samy zanaka varatra atsika samy zanaka ankarabe mamaliana koa malzaza la ary tiako no mamaly za anao magnano zay farany tsisy jery malagasy foagna lerana nareo amy gouvernement o andeha gnano fety andeha gnano oeraoera andeha gnatogny balin'ny fonctionnaire balin'ny tiako nino festivalny tiako nino anareo au courant fa affaire maloto maventy iresa-pirenena B777 ary ro ndraiky Radjoela tsy au courant ne prend pas les gens comme des cons et les gens sont pas des canards boitiers. Arrête nareo ndraiky vanty nareo io za le volana za sura 9 mois amy kibon'olobe nareo fa nagnofo politique nareo agnatin'ny kibony 9 mois igny fa hoe aza andeha vandy dieny agnabony tany voilà izy ozy ny tsimboko azy non zama dédicace beaucoup mieko anao continue vilagna nga tsay Kristian dédicace mieko anao boka io continue vilagna tsy vitan'le passation tsy arignesa-peo tsy masaky miboaka vahoaka ary tsy masaky mivolagna nga Radjoela resaka ty B777 taminay tambaribe to boka nisy araiky izy boka nafodina roa igny tsy hainy aby nafody marigny nafody vadivandy tery B52 fa raiky ty B777 non ampalahelo atsika zay ampidianagna salaka zay feky ny mora zay boko zay sady tsy mipalapala sabo valagnany mbo voatako ny salaka fa zay Madagasikara ane nabongigny nareo zala aboko le malagasy ampedivonareo samy malagasy zahava raha nazandry Elia igny mampalahelo anareo jiaby agnatin'ny affaire malotony B777 est-ce que natao garde à vue sakinareo magnano garde à vue bomba affaire maloto nataony io nagnadio tegnany moaly za tsy maile zalahy igny bomba bombarder place no miala koa fa elane no nambarane général bomba miala no ndom ngaka ronono olo miaraka miasa anao vola zany gendarme fona karaha ke olo miaraka miasa aminao mafia no ndi vola aminaka hoe zany tsy naizy igny karaha dikan'izay anao sa gendarme du salon général bombe gendarme du salon anao fa anao niaraka tsy kombakomba tamy zalaka rany hoe tianao tsy tianao zay fa zay kazarianao jery nandeha vola very tamin'ny Sénat nagnino tsy suite niany aia bianco paky vola very tamin'ny Sénat ambaranareo dignany nde angano napetraky ny Zokla Ray aman-dreny Paul Congo aminay vo PSONA mbola tsaroany angano nataony aminay ke intsika iky niany anareo navy eo andeha ambadiky zay gosy azay marigninareo domo sa zay regninareo carte kepe pasoigny raha ataonareo jiaby ato zay tsisy unité centrale fa unité centrale d'ordinateur anay ato zay tsisy banque suisse fa banque suisse ne afone ato raha ataonareo jiaby zay io raha ataonareo vahoaka gasy jiaby reo compte bloqué ny malagasy ampo
tsy niantsy amare fa mbola ho avy aminareo izy. Ke tsisy enatra na premier ministre na inga bomba na inga razozo d'Artagnan mavandy anareo volanko rango un mois tan kibon'olo be nareo tagny nareo politique nareo ndeha avandy jusqu'à ny ananareo fotsiloha mbola mavandy. Mampalahelo toetragny karakory mataony Madagascar en sécurité un général mavandy mialatsiny ray aman-dreny général bomba olobe ety anao io vraiment olobe anao io rango anao najegna afaranao ny tsy ajain'olo ko de toute façon boko olo fa tsy magnaja anao parce que olo fa tsy mijery anao général bombe adignanao famonoagna olo nataonao 2009 famonoagna olo nataonao 2002 olonareo afoneny volagna hoe na mampangalatra na mampamonolo raha olo dinina tsy milanjagisy. Président Rajoelina hitako taratasy nataonao io anao zao ka za mivolagna raha maro eky zala sintrana anao miala anao zao ka za magnano lamba malandy volan na lambany marié vita mariage atao agnaty sase na ampidiry agnaty vatra fa anao maloto fo fitondragnanareo maloto fo izy nambarany mamy bastate io igny mba irineo izy na TGV na tim mba hitsinjaka salegy na kilalaka iavoloa mazava volagny mpanakanto agnisan'ny mpanabe sy pitaiza vahoaka ny mpanakanto. Mampalahelo toetragny tegna mampalahelo tsay Christian tandrema zamala mitody tsy misy fa natao ihany niverina tandrema fa atsika zao tsenky misy mahe hoe azovy ny taloha antody sa akoho sa antody tsoa zalahy azala amin'ny placenareo koa za tagnatin'ny fitondragnanareo io na za tagnatin'ny ino tsy haiko TGV tsy haiko afanareo io AFF io za fa ny démission fa ela za sady tsy afafy tsy ny TGV wala tsy agnatin'ny gouvernement ke anao zao ndi volagna aminay tsay Christian fa mety marigny ndraiky ninao fa anao ndraiky disovao tsy haiko tariminao agnaty trano ministre agnatin'ny gouvernement anao ke raha ataon'ny ministre anao tsy hainao ambarazeba tsy haiko tariminao an-tragno même izy fa majeur anao ndi vola aminaka izy fa be atalagnanany marigny atsika lehilahy marigny tsy marary miteraka fa viavy ny marary miteraka sady mitondra 9 mois tsy hay olombelogno tsy hay biby boko koa matritiaka magnaboaka zaza io boko normal anao tsisy asa loha hoe za tsy mahay raha natao loha za tsy au courant ndraiky président bravo mare volainy ndraiky eau de javel ndraiky clean ampiasainareo magnadio tegnanareo zay raha miboakaboko anareo tsy au courant nefa ndraiky nareo jiaby le raha agnafety nareo au courant rehefa ndeha andafilosy ampitriky borsatriky ry saody ry Qatar ary tsy haiko ry azovy anareo au courant valia konja Rajoelina tsay Christian anao zao ministre ny transport nagnino anareo au courant leran'ny avion Emirates nampidirigny tantananarivo premier vol nataonareo tamtam de Touré konda fa araiky ty nareo tsy au courant non fôtiny araiky ry fety boko misy pesos
Araiky ty ne be pesos matoa nivatro matriculation zay zala. Nandeha nagnamia matriculation zay zala misy pesos maventy to. Za amiko hoe zihaly matsagna eto. Trompe. Ataova traduction aminoay volagna anakaty. Trompe. Atakero boko Kazambela. Fa magnano olo dokotro loatra. Tsy président, tsy premier ministre, tsy ny gouvernement, tsy le araiky la ery tenkilitro super pré magnabato. Vandinareo bodiaka. Ino e volaniko aminareo? Antegna taty tsy hoanagna jery ratsy. Manjary managna jery ratsy anareo. Amina azonareo. Manjary magnano jery ratsy olo amin'ny raha ataonareo. Nareo ne faran'olo volaniko mbo avy raha zegny. Mbo ampinan'olo atiny androngo. Ndraiky antodiny bontana nareo. Mbo avy aminareo raha zay fa vahoaka ko maskajo. Hempaka. Normal anao ko volagna tsy Christian hoe tsy hainao raha zay tsy au courant. Ndre adalagna ataony zanakanao ambario ankarabe fo mampy vahoaka ny ankarabe. Sanao zao ivolagna koa fa azatsarina regny zanako magnano dalagna ankarabe. Mitomaigny, mitretre vahoaka ny avaratra. Indrindra zone diana. Amin'ny sababiny ataony zanakanao tsy Christian ankarabe. Normal anao tsy may fandehany B777. Raha zanakanao to tsy voabekonao. Intsake gouvernement voabekonao. Miala zama. Mora tsotra simple. Miala. Tsy hitako ne rapitranao io. Zay raha mandalo anao tsy au courant. Tsy hitako baka rapitranao io. Farafaratsy nanao natao statut karaha Ralemongo, wala karaha Galeni Andohalery, wala karaha statut ny ray aman-dreny P.A. Mozafelbert. Mba eko anao statut sady gilany maregny ny goatsy mihetsika. Fa anao io fety anao pare business anao namandro. Keniana anao ndegna diotegna. Miala tsiny azafady. Miala tsy afaka anao za mabera grisy fa anao parce que ministre tantagninao io. Gouvernement anao io. Karaha zegny koa ingay bomba. Olo ny tarmino atao io. Rehefa oka malagasy. Mandiniatsika e. Zegny raha mbarany amin'ny MRFM eto isan'andra hoe mandiniatsika fa ty fa tsy zeky raha ataondro ty. Fa tsy fatro. Vandy tsy vandy. Tsisy raha manjary. 25 ans. Baraka fo mahazo atsika. 25 ans. Faty kavagna fora regny. 25 ans. Gatra fora regny. Non. Rivahoaka malagasy. Mifoaza tsika azafady.